Ya ven, ve, ¿para qué cargas? ¿Cuál está más enojado? ¿Cuál estará? No sé, la verdad. Cualquiera ya prende, viejo. Fósforo. Ya, Espérate, un ratito, espera. Que está grabando. ¿Cómo? Va a grabar, eso lo estás prendiendo. Ya, ya ve, salta, ve. Ah, salta, pues. Eso, Así es, eso. así es, a ver si hace una vez. Ahí se ha puesto un Dice Vallejo. Thank you. Sábado.